Nawaz Noorbux, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, internautes et auditeurs, bonsoir. Afer Kistnen, krim ou swisid? Dabor, enn rapel de fe. Vandredi 16 oktob 2020, Soopramanien Kistnen, 52 an, enn abitan Montagne Ory, aktivis MSM, raporte inn disparet. Dimans 18 oktob, so lekor retrouve brile dan enn karo kann a Telfair, Moka. Lapolis fer lanket, dir se enn swisid, alor ki lepouz de la viktim dir so mari inn asasine. Zedi le 3 desam, direkter pourswit piblik nom enn lanket zidisier sou responsabilite mazistra de lakour de Moka, Vidya Mungro Jagernauth. Lodians marke par revelasion, akizasion, denonsiasion, egalman koneksion politik depi omwin 5, 6 zour. Lamor Soopramanien Kistnen pran donk form enn high profile case avek kouma sib prinsipal minis komers Yogita Sawmynaden, bien diskre ziska ler, egalman expoze responsabilite lapolis dan denonsiasion ki sipoze le frer de la viktim ti bizin fer a la stasion de Moka e ki pa'nn anrezistre oubien ki pa figir dan le diary book. Vwala donk la sitiasion kouma li ete. Mintnan, ena la kestion de kamera de Safe City ki bann zimaz pa disponib lor traze ki la viktim Kistnen inn fer de Rose-Hill ziska Beau Songes avan li disparet. Donk, Nawaz, boukou kestion pe poze e ankor boukou kestion pou res poze dan lanket zidisier par enn panel davoka. Alor, sis odision finn ena ankour de Moka ziskisi, lokazion pou nou pou fer enn bilan, enn evaliasion de tou seki finn dir. Biensir, lakour de Moka ena so rol, radio ena so rol. Le bi, se pa de fer enn lanket paralel lor radio, me de fer le pwin lor seki finn pase ziskisi, donk, ankour de Moka. Li bon ki bann internot e bann oditer kone ki pandan tout lasemenn, nou finn rod gagn enn version di minis Yogita Sawmynaden ziska zordi 3 er de lapremidi, nou rod so version, ebien, donk, nou bann tantativ finn avere venn e ziska ler nou pa gagn laversion di minis Yogita Sawmynaden. An revans, nou ena an studio kat manm di panel davoka de la fami de Soopramanien Kistnen, Rama Valayden, Sanjeev Teeluckdharry, Anup Goodary e Shezad Mungroo. Messieurs, bonsoir et bienvenue. Bonsoir, Jagdish. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Jagdish. Bonsoir, Nawaz. Bonsoir, Lil Moris. Rama Valayden, dan enn ou bann presedan deklarasion, ou dir, kan bann travo de lanket zidisier ti pe demare, ou dir ki le bi di panel davoka de la fami, se de demontre ki finn ena foul play dan lamor de Soopramanien Kistnen. Apre sis odision, eski ou kapav fer nou enn rezime de seki ou'nn montre ankour pou vinn dir ki finn ena foul play dan lamor de Kistnen? Wi. Seki nou'nn demontre, se premierman, nou pran linformasion ki sorti ar lapolis mem e nou montre, par exanp, dan so sak vid. Savedir pena bann dokiman ki ti bizin dan so sak. So portmone pa la, B. C, seki nou demontre ankor, seki so jaket, e zordi nou montre sa kler, so jaket ki li ti mete ler li sorti lakaz, jaket la pa lor li, ni mem enn ti bout brile pena. D, seki inportan, ena petidinn dan lekor. Or, tou dimoun ki fer enn sians bazik, tou farmasien, tou kemis pou dir ou ki petidinn, li al tre, tre vit, li dizapir dan bann tras li kite dan lekor. E donk, sa doz petidinn la, li ve dir seki li ve dir. Dan lesans ki inn servi pou servi li kouma enn form pou andormi misie Kistnen. Nou kone osi par poz ki inn gagne, par lafason ki inn gagne, ki an angle, bann la dir in a supine position, lame anlor. Dan enn bann so lame, ena bann dokiman ki atrape, ki pe sere, clench, so lipie, kouma ete. li enn lot konklizion ou a tir konklizion ki lapersonn inn bizin debat, inn bizin apre lager ki finn mor. Nou gagn so lalang, pozision so lalang. Nou gagn brile dan figir. Ki tou bann dokter ki mo'nn kontakte, ki nou kone sir lil e nou bann kamarad aletranze, dir nou kan dimoun swiside, e ou pran bann liv mem, hein, li pa swisid, li pa met dife dan levizaz. Donk, pa enn dimoun ki pou bril so figir. Nou ena osi sizo ki'nn gagne sir plas. Sizo ki'nn gagne sir plas, li tinte de san. Nou'nn gagne. Wi. Donk, azout. Donk, se zot bann avoka, kan zot al o lie di krim ki zot gagn sa? Non, mwa, tou bann kamarad ki kone, bann kamarad de plizanpli, mwa avek Sanjeev, parmi lekip la, inn travay plis avek mwa ankor, se Sanjeev. Leres, aster la ki pe koumans dekouver kouma travay avek mwa. Toulede, mo'nn gagn lasans, ki se swa Anup, ki se swa Sezad, zot inn travay ar mwa dan bann case e kouma nou travay. Enn foto, li koze sa. Se pou sa ki pran foto. Angle pa bet kan Angle ti introdwir lanosion tir foto amenn dan lakour. Ou'nn baz ou lor bann foto? Lor bann foto kouler e ki nou ankadre bout par bout, nou poze. E sa bann sizo, kouma kapav sertin ofisie al sir plas, lor foto, foto la ena disan, zot pa trouve, la nou dimann zot, sa zot dakor ena disan. E lapolis inn vinn revele ki, anefe, ti ena enn sizo. Ti ena sizo, enn long sizo. Lapolis pe kontredir limem la, ou panse? Non, la mo fini reponn kestion la, kifer mwa mo dir ena foul play, apre mo vini, silteple. Donk, sa se bann informasion ki ena lor plas. Anplis de sa, nou gagn informasion dan ki kondision inn gagn lekor. Ler inn gagn lekor, ler inn fer lotopsi, pe konklir lezot konklizion, me kan nou kone dan poumon pena lafime. Si dan poumon, nou pou dir bann mo kouma carbon monoxide, tou sa, nou gard sa pou lakour. Me nou dir dan langaz kri, pena lafime dan lekor, vedir kwa? Vedir ki lapersonn inn fini mor apre inn met dife. Or, enn dimoun, sa tez swisid la, enn dimoun swiside apre li met dife ar li, Fantomas pe rod fer nou krwar kwa? Donk, anplis de sa, nou kone ki debri ti ramase par manm de lafami e Lexpress. Mo ena foto la. E dayer, mo ti ankouraz bann dimoun al sir plas pou ramas sertenn soz, parski mo ti fini konsian ki lapolis pe bayant lanket. Enn zafer bien, nou met sa bien kler. Silvouple, Nawaz. Les mo fini pou Lil Moris antie pe swiv nou. Kan gagn tou informasion, se pou sa kan nou fer bann demann, dimoun, se pa bann demann alalezer. Anplis de sa, nou al sir plas. Parski debri la, latit istwar e ki debri disparet, sa misie ki bizin gard debri la, li'nn gard sa dan bwat sigaret, so madam dir, "To'nn aret fime, kouma to ankor ena sigaret, pran zete," bon, nou perdi. Dimans dernie, mo kot lapersonn, zot tou, kouma dir, koz pena sa, inn bes mwa moral, e mwa, mo panse li pa linik soz, me mo dir bannla, dan tou kes, nou retourn sir lelie, petet antan ke krwayan, sa inn pous mwa, mo dir bizin ed nou, pa kapav tou sa zefor volonter nou pe fer la, pa gagn. Nou retourn sir lelie, nou fer enn lekip, nou al fer nou sweeping. Nou regagn, nou gagn debri, tibout, tibout, me nou gagn. Nou trouv ros la, ki nou rod bannla, nou rod bouz ros la. Rod bouz ros la, sa se pli grav ankor. Mark rouz lor ros la, mark larou lor ros la. Nou gagn legan, nou gagn plastik nef legan. Savedir enn plastik resan ki legan. Parski nou gagn, anplis de sa, nou gagn telefonn portab, madam, portab ki madam la idantifie kouma so cover, so portab. Ek so mark tou par deryer, e ou trouv li ankor nef, li poli, sinpleman li'nn brile. Pa mem a 100 met kot inn trouv lekor. Mo telefonn MCIT sa zour la. Mo pa res, kouma dir, mo pran li, bannla kapav krwar nou pe fer inspekter gadget. Nou telefonn MCIT. Mo inform mo kamarad Anup. Dir nou trouv bann zafer. Telefonn pa gagn bannla. Eski mo kit li laba pou li disparet? Mo ramas li, sil li, e inform landime le DPP, inform la MCIT, nou al sir lelie, nou remontre zot kot nou'nn gagne, tir foto e koumans fer lexersis. Donk, li ti inposib ki tir foto mem zour? Non, foto, mo ti fini tire, mwa, mo ti... Non, me Soko ti bizin tir foto, non? Foto, landime, zot vini, parski pa gagn zot. Ki ler ti ete sa, hein? Me nou, nou fer midi a 3 er. Ok. Ek tou foto. Mo amenn li pou gete, parski mo konsian. Petet fer montre sa a la kamera. Seki mo pa premie fwa nou pe montre bann foto la. E kot nou gagn foto la? Wi. Kot nou gagn cover la? Kouma cover la ete, ou trouve kouma li'nn brile? Kouma inn gagn plastik. E ankor enn fwa, nou montre kouma ete. Nou montre ros la. Montre le debri rouz ki nou'nn gagne. Debri rouz ki nou'nn gagne. Ti debri rouz, li tipti lor la, ou trouv li, me debri rouz. Enn seri de foto, debri rouz ankor. Sa ros la, li ti kouver, kot li ete, ros la ete exakteman. Donk, kot sa plas, kot ti pe bril enn lot per legan, enn lot, sa mem debri rouz, la ros la, ou trouve zot ros la par isi, sa enn lot frotaz pre kot lekor ki'nn gagne, e la enn foto close look of tintir rouz ki sorti, dapre nou, enn loto rouz. E mo kapav kontign montre enn lot rouz. Me se bann foto ki, se ou ki'nn tire sa, Se wi ki'nn tire. Ah, ou trouv bann debri la anba. Me lefet ki Soko pa'nn resi vini mem zour, eski ena dimoun pa kapav dir ki se bann zafer ki se zot ki'nn met sa laba, se zot, bann zafer ki'nn manipile? Be, konesan Moris, kapav demin, zot dir bizin aret mwa pou inn met sa laba. Me nou, mo krwar zot pli serye ki sa, zot. Eski, Ramavalayden, enn loto gagn akse la, ou pe dir ki non? Pa gagn akse. Me kouma se fer ki lapolis pa trouv tou sa bann indis ki zot inn trouve la? Li ti kapav sa bann indis la pena nanye a fer ar kes la. Apar telefonn la. Telefonn la kler. Se apartenir o fe ki madam la ek so garson idantifie. Me lezot kapav pena nanye. Nou pa osi sa kantite pe vinn dir bann zafer labsoli. Me selman, lefe ki pa'nn ramas sa par lapolis. Se sa ki sokan. Dan lafer, mo donn de kes ki, dizon, de kes ki, la, isi mem ou'nn interview mwa lor la. Dan kes de Lampotang, mem zafer. Ler foto poz zot kestion lor foto, zot pe krwar, kouma dir, premie fwa pe tann sa. Dan kes de mwa ek mo konfrer, dan kes de Hart. Michaela Hart. Michaela Hart. Zanvie, bann zournal Irland pe fer enn gran kouvertir lor la, zot fer interview maraton avek mwa. Be, nou'nn montre kouma foto inn manipile, kouma zot pa ti ena, finn ena, e kouma seki ti ena, zot pa'nn mem trouve. Seki dan lasam, zot pa'nn trouve. Dan enn karo kann, enn lapolis pran 40 minit, e samem ki mo ti enn tipe nerve, kan mo pe dimande komie, lakour pa ti pe tro, mo pe dir pa ti pe tro, petet sezi kot mo pe ale an term, me enn karo kann nou fer dan 40 minit, sweeping enn karo kann kot bizin rod bout par bout informasion. Enn ti presizion avan ki nou interviewe, nou interpel Maître Sanjeev Teeluckdharry. Sa, le telefonn de Soopramanien Kistnen, kan gagn so lekor karbonize, so telefonn pa avek li. De telefonn pa avek li. De telefonn pa avek li. Ou pe dir mwa, enn inn gagne 100 met apre? Nou'nn gagn cover. Le cover. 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 Telefonn ziska ler pena. Enn telefonn gagne anba so lekor. Anba so lekor kot so lerin. E anba so telefonn kot so lerin, selman zot pena SIM card. Savedir, enn dimoun pou swisid li, li dir, "Zordi mo pou swiside, me SIM card la, mo zet li, apre mo swiside." Donk, enn telefonn inn gagn san SIM card e enn telefonn ziska ler pa'nn gagn, gagn so cover, inn gagn so cover. 100 met apre. Ena osi Sanjeev Teeluckdharry, donk, bann indis krisial ki manke la, donk sa de telefonn la, e ena, paret-il osi, ena bann dokiman ki missing, bann dokiman probableman ki kapav demontre bann akt frodile, se sa ki zot pe dir? Setadir, depi tou le debi, kan lafami Kistnen, an partikilie Madam Shakuntala Kistnen e so neve ti vinn retenir mo servis, ainsi ke servis mo konfrer Rama e Anup, nou ti ariv a la konklizion ki, dapre bann foto ki so neve ti montre nou, se pa enn ka de swisid, se enn ka domisid. Nou'nn koz ar zot e apre, mem enn demi-er tan apre, mwa, Rama e Anup, nou ti al MCIT, nou'nn dimann zot ki pe arive lanket dan kes Soopramanien Kistnen. Bon, manier ki zot inn koz ar nou, nou pa ti rasire ditou. E seki nou'nn fer, mwa e mo konfrer, so landime mem, nou'nn ekrir komiser polis, nou'nn ekrir DPP, nou'nn dir ki bann eleman kle, ki bann zafer ki bizin investigate. Parski nou kone ena bann ka, ena bann polisie de bonn volonte, zot kapav fer enn bon lanket. Me ena bann ka kot ena bann polisie pe rod koumans fer enn lanket, ena bann lezot ki take over. La nou pe fer referans zafer Michaela Hart, kot inspekter Nag Cheddy de Grand Gaube Police Station ti koumans enn bon lanket, e mwa mem e Rama, nou ti dir inspekter la, si li ti kontigne so lanket, nou ti kapav konn laverite. Me seki ti arive, ti ena enn lot lekip avek Misie Supan, Misie Djokou, Misie Gérard, ki ti vini, ti take over, ti koup kordon, setadir sa yellow line do not cross, e zot koumans marse lor scene of crime. E zot pa'nn fer sa basic, zot pa'nn carry, e zot pa'nn fer sa, kontigne sa lexersis, relev bann indis. Mo konfrer fek dir zot, kan enn krim inn arive, lor scene of the crime, sa scene of the crime la, li kapav koze. Me fodre ki bann lanketer, e la mo dir bann lanketer bizin kapav koumans panse kot bann avoka defans aret panse. Zot bizin kapav kominik avek lasenn di krim, esey relev tou sa bann indis la. Mo rapel mwa mem e mo konfrer Rama, ler nou ti fini kes Michaela Hart, nou ti drafte enn scene of crime protocol, e de tou bonn fwa, nou ti apros komiser dalor, nou ti dir kan ena bann krim, kouma bizin fer lanket. E nou ti gagn boukou persekision. Mo kamarad Rama ti mem bizin fer fas bann provisional charges ki farfelu. Mwa, mo ti bizin fer fas bann komite disipliner. Se sa le pri a peye kan ou koz laverite, kan ou pe rod fer laverite eklate. Wi, mo kestion sete lor sa, ena bann dokiman ki missing, parski la, dapre bann odision ki nou'nn swiv an kour, li paret ki Soopramanien Kistnen ti okouran de bann pratik frodilez par rapor a alokasion sertin kontra pandan konfinnman. E la, nou trouve ena bann dokiman ki missing. Alor, petet ou kapav koz enn tipe lor linportans sa bann dokiman la, ki ou panse, ki bann dokiman, dapre ou, ki ti an posesion de laviktim e ki'nn disparet? Ekout sa, seki nou kone, se ki lapersonn ti interese al denons enn sertin bann personn a l'ICAC, e an kour de rout finn ariv li tou sa seki finn arive la. Right? Me seki nou kapav dir ki de le debi, pa finn ena ABCD pou fer lanket ladan. Pa finn konsider sa kouma enn ka omisid, inn vini direkteman sa bizin enn kes swisid, an open and shut case. E la, mo pou zwenn mwa ansam avek mo konfrer Anup Goodari, Shezad Mungroo e Rama Valayden, pou dir ki bann lapolis ki ti on the scene of crime ler nou pe al fer vizit to the locus, pe sey mislead lamazistra. Pa pe rod idantifie plas kot ki finn gagn lekor. E erezman, mwa e Rama, nou finn fer lapel a bann piblik e parmi ena bann temwin okiler ki ti dekouver lekor, inn fer apel zot pou idantifie sur les lieux kot sa plas la ete, sey sitie li, setadir basic pou koumanse, nou bizin gagn starting point. E la, nou'nn resi, gras a bann sitwayin, sitwayenn de bonn volonte finn vinn delavan, finn trouve li enn devwar pou fer lezotorite konserne kone, e sa misie la inn mem pran enn premie seri foto. Li finn atann ki lapolis vinn sur les lieux, lerla li'nn kit les lieux. Sa konsernan responsabilite sitwayenn. Plis ki enn mwa de sela, nou'nn ekrir bann lotorite, bizin prezerv tou bann CCTV footage lor bann rout prinsipal ki kapav donn lakse a sa sugarcane track ki amenn lor locus la. Ki finn arive? Okenn reket pa finn proses. E nou vinn tann dir an kour ki dan enn mwa, sa bann kamera la, Safe City, fini disparet. Kone, mo konfrer Rama finn fer kes kart idantite pou Neelkanth Dulloo, ki ziska ler pa'nn ekoute. E mo fer enn parantez, mwa, mo finn fer kes Misie Raja Madeo. E nou kone ki savedir kamera, kamera Safe City, kouma li operasionel, kouma li mem relie avek kart idantite ki ena enn RFID. E la, nou trouv sa bien drol ki enn striktir 19 miliar, kouma se fait-il ki so bann evidans pa available, sirtou dan enn ka koumsa, enn ka koumsa. E la, Mauritius Telecom, bon, li bon, dabor nou rapel ki nou pe koz sirtou sa zimaz kot, donk le zour fatidik, kot laviktim, li mont dan bis a Rose-Hill, bis la direksion Beau Songe, e apartir de La Louise, Palma, zimaz disparet, zimaz introuvab. La Mauritius Telecom tir enn kominike pou dir ki se pa li ki eberz bann zimaz, me se le Government Online Center. Donk, Mauritius Telecom pe dedwann li kelkepar de so responsabilite lor eberzman de bann zimaz. Finalman, kisannla so responsabilite angaze ladan, petet Anup Goodari, lor sa zafer de kamera de Safe City la? Kamera, me Misie Valayden inn fer so resers, inn tir bann dokiman kot ena repons Sir Anerood Jugnauth pou explik tousala. Mo panse Misie Valayden ena dokiman la dan so posesion pou sa repons, pou sa kestion ki ou finn poze la. Ramas, silvouple. Parski li paret ki lindi prosin la, pou ena bann responsab pou bizin depoze ankour pou explike kisannla ki sipoze gard bann zimaz, bann anrezistreman de bann kamera Safe City. Sa parti enn kestion dan parlman ki ti poze sur le projet de Safe City. Safe City. Wi. Nou pran, kone tou kestion ki nou poze, enn avoka, tou bann zenn avoka ki pe ekoute, zot bizin fer enn homework avan. Pa poz kestion si ou pa konn repons. Kouma tou zournalis ki respekte limem. Ou fini fer homework, ou fini kone, ou zet baz, ou poz kestion. Donk nou, nou fini, ena, li kler, dan kestion mo kamarad Lobine, ki poz enn kestion lor face recognition technology, li dir ladan, "The Mauritius Police Force reply," wi, sa ask for Prime Minister, "The Mauritius Police Force is the sole government agency which is responsible for the collection of data related to the Safe City project. All such data are stored on storage servers." Li inportan sa mo la pou apre nou poz kestion, kan zot pou dir nou inn efase. La banque de données. "Which have been installed and dedicated for that purpose. Access to these servers and the building which houses them are strictly controlled." Sa se le Premie Minis mintnan. Premie Minis Anerood Jugnauth, mantor, reponn dan enn kestion, li, a so tour, li reponn enn kestion ki mo ena isi avek mwa, enn kestion lider lopozision dalor, Xavier-Luc Duval, ki poz li. Li dir, "All data will be stored on dedicated police storage services which have been designed to keep data for that purpose. These servers will be located in government building and access to these servers will be strictly controlled. Only trained and authorized police officers will be allowed access to these data." Wi, donk se lapolis so responsabilite. Li kler. Wi. Amwin zot pe mislead nou. Li kler e net sa zafer government, sak fwa zot pe dir mwa, dir, ah, government online. Wi, sa se le kominike de Mauritius Telecom. Mauritius Telecom. Wi. Me sa government online la, se kouma dir, ou donn sa bann azan de Leta, azan bann sertin dimoun kapav nomine, kapav rantre, kapav fer ninport kwa avek sa. Ninport kwa. Kifer mo dir ninport kwa? La osi, mo pa pou koz ninport kwa si mo pa konsian ki mo pe dir. Ninport kwa, kan ou get repons ki'nn dir. Face, repons ki'nn done 9 zin 2020. E Radio Plus, sirman, kouma tou lezot radio ki'nn fer so homework, pou ena kone face recognition technology. Sa mem poz kestion dan ankour, li ti paret sirprenan. Face recognition technology is one of the components of the cameras installed under the Safe City project. Wi. It is a biometric software application capable of uniquely identifying or verifying a person by comparing or analyzing patterns based on the person facial contours. Wi. E li paret ki lindi, lakour pou interoz bann responsab. Mardi pou vini, mardi. Mardi, wi. Me seki komik la, zot pe rod, si kit sa dan lame sertin, kifer met dan lapolis, enn sertin indepandans, enn sertin check and balance, si li'nn rant dan lame sertin dimoun di PMO ou government online, sipa kwa, me ou kone ki zouti dan lame la? Wi, me Sanjeev Teeluckdharry, ou'nn lans enn lapel bann sitwayin. Ou panse kapav gagn bann zimaz? E apartir dan ki rezion ou pe panse bizin locate sa bann zimaz la? Wi, mersi pou lakestion. Si bannla pe vinn avek enn tez ki pena okenn zimaz CCTV, dan Moris, nou ena lespwar lor lapopilasion, e dan lapopilasion, mo dir ki ena bann zom e bann fam de bonn volonte, bann patriot ki dan larezion de Quatre Bornes, La Louise, zot ena bann CCTV kamera, sirtou bann abitan. Ki dat, ki ler apepre nou pe koze la? Nou pe koz le 16 oktob, lapremidi di 16 oktob. Midi a 8 er. Setadir apartir midi, 1 er a monte. Donk, 16 oktob 2020, apartir de midi a monte. Wi. Donk, bizin gagn zimaz enn kwa, enn bis, se ki bis sa? Setadir, nou bizin bann zimaz, si zot ena zot lakaz sitie kot zot gagn enn vi La Louise, Palma. Lor larot prinsipal, right? Sertin bann zimaz koumsa ki kapav interes nou, e nou la pou get enn kout ansam sa bann zimaz la, e si ena bann zafer ki relevant, e la nou pou pas linformasion a nou konfrer Azam Leroy, ki, mo fer enn parantez, pe fer enn exelan travay. Dakor. E la nou pou inform lakour. Wi, e li paret ki laviktim li ti desann a La Louise. Li desann a La Louise, e la zot perdi li. Se la kot pena zimaz. Pena zimaz. E exsepsionelman, enn sel kout, le 16 la. Li bien grav sa. Dan lot pei, enn plizier, boukou, boukou latet ti pou fini tonbe. Nou pa pe koz kouma Larevolision Fransez la, enn deryer lot latet tonbe. Me plizier latet ti bizin fini tonbe. Parski klerman la, pe anbet nou. Mo montre ou enn zafer ki fer. Mem le Premie Minis, Anerood Jugnauth, dir pou keep sa for reasonable time. Reasonable time dan enn matier kriminel pa kapav enn mwa. Zot tou kone ki li minimem bizin 1 an. E kan mo dir 1 an, bann dir, kot to pe gagne pou dir 1 an? Eski gouvernman inn met enn lalwa pou lezot 1 an? Larepons se wi. Mo montre ou mintnan guidelines for nightclub. CCTV, savedir CCTV guidelines ki gouvernman tire. CCTV shall be recorded electronically and stored in the respective server. Stored data images shall be retained for a minimum of 1 year from the date of recording, with labeling of date and time, and be made available to police officers as and when required. Isi, mo fors lor private club, mo fors lor night club, mo fors lor maison d'hôtes, sa mo fors pansiona, sa mo fors zot, mo dir zot pou 1 an e to bizin donn lapolis. Wi. Nou depans 19 miliar roupi ki ti kapav fer sink rezervwar. Sannla nou dir koumsa enn mwa apre efase. Nou war, swa pe pran nou pou bann inbesil primer ki nou flush nou lintelizans kan nou ne, ouswa nou pe gagn avek bann inkonpetan. Erezman, sa bann inkonpetan la pa kapav anvole, sinon dan Moris ti pou fer nwar toutlong lazourne. Vwala, 17h30, nou mark enn poz pib e nou revinn an studio pou debat lor lafer Kisten ki pe polariz latansion di pei an antie. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Dan lwes li deroule, peizaz pe sanze. Save Mart Music Festival, anou fete! Vandredi 18 desam, 7er, 11er aswar, Parking Save Mart, Nouvelle-France. Vanessa Matthews, Jazzy Rika, JSB Morning Game, Alara Manisum et le groupe Ravana. Billets à partir 300 roupies, lor ticketbox.mu et dans 24 supermarchés Save Mart. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, Toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein. Tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Dan lwes li deroule, peizaz pe sanze. Radio Plus, c'est toujours l'heure des infos. Lafer Soopramanien Kistnen, enn size de brillant aktialite. Finn ena ziska ler sis odision ankour de Moka dan le kad de travo de lanket zidisier. Zordi, an studio, nou ena le panel davoka de lafami avek nou, Rama Valayden, Sanjeev Teeluckdharry, Anup Goodary e Shezad Mungroo. Ena enn lot laspe, Met Teeluckdharry, ki bien troublan, hein, dapre bann odision ki nou tande ankour. Donk, le frer di minis Sawmynaden, Koumada Sawmynaden, finn dir ki li ti al fer enn depozision, ti anvi fer enn depozision a lapolis pou fer sertenn revelasion lor sertenn pratik frodilez ki finn komet, me lapolis pa ti anrezistre so depozision e pena lantre dan diary book. Alor, sa osi, se kanmem enn zafer ki pe sok boukou dimoun. Ki finn arive exakteman sa? Wi, e pou azout lor la, lapolis dir par per ki pou ena fwit linformasion, samem pa finn anrezistre ladepozision. Non, setadir, sak personn ki li al dan stasion, li dir li anvi donn enn lanket, li devwar station order li note ki ler, ki personn pe vini. Samem nou apel sa enn diary book. Setadir avan, li ti enn gro liv, ti pe note, aster fer tou informatize. Enn diary book, li koumadir, parey kouma enn azanda, enn rekord. Tou dimoun ki pe rant dan enn stasion, pe sorti, bann ofisie ki ler zot pe vinn travay, bann loto lapolis ki ler pe sorti. Right? Setadir sa enn rekord tou bann mouvman, bann personn, bann veikil, manm di piblik. Si pa pe rekord sa, be setadir kiksoz pa pe mars korek, pa pe fonksione. E deziem zafer, enn dimoun vini, vinn raport sertenn bann zafer, vinn donn sertenn bann informasion inportan. Li devwar enn polisie not tou bann zafer, met tou bann zafer an rekord e donn sa so siperyer, gete kisannla ansarz lanket lor zafer Soopramanien Kistnen, pas linformasion a sa personn la. Me lefet ki sa polisie la pa'nn konsign ladepozision de Koumada Sawmynaden, donk li fote la, kapav pran sanksion kont li o nivo administratif? Kone, sa bann mankman la, setadir ena tou kalite sanksion, ena sanksion warning, ena sanksion disipliner, ena sanksion sispansion, ena tou kalite sanksion. Wi. E lapersonn inn al laba, zot inn fer li atann, e li finalman, apre enn long atant, li'nn dispoze vinn rakonte, li'nn rakont tou ase an detay. E zot inn ekout li, apre zot pa'nn pran li o serye, e nou sirpri ki dan premie lalis ki pe met devan lakour pou judicial inquiry, sou koreksion mo kamarad Rama, pena mem le nom de ce monsieur. Se bien apre ki li vinn fer so bann depozision a la MCIT ki nou vini avek enn additional list of witnesses pou apel li. Kan li ena bann ransegnman, sirtou li enn de bann personn ki finn ena bann mesaz, bann WhatsApp, bann kominikasion telefonik regilie avek laviktim pandan le dernie semenn e mem pandan le dernie mwa. Rama Valayden, nou osi tann dir ena enn BMW kouler rouz ki inplike dan set istwar. Donk, kifer zot pe interes zot otan a sa BMW la? Bann premie konkordans dinformasion ki sa enn loto rouz inn vol. Kan inn fouye, inn al kone enn BMW rouz. Me li posib li pa enn BMW rouz, me li enn loto rouz, sa se kler. Wi. Eski enn loto rouz ki'nn fini fer latol? Li gran posib parski nou'nn gagn bann plas ki bann dimoun inn donn nou, ki nou'nn al tcheke, ki nou ankor pe verifie, e ki nou pe fer lapel a bann dimoun la de ne pa kouvrir enn kriminel. Parski nou pa krwar bann dimoun la dir nou touy dimoun, nou amenn loto la, la. Donk, enn loto ki ladan. Sa loto la ti pou fasil pou verifie avek zimaz Safe City. Me malerezman, nou dan bann kondision, me sa bann informasion la, pou kapav retriv sa. Wi, kouma? Li dan sa storage servers la. Wi. Pena zis sa pou kapav retriv sa. Wi. Parski zordi, nou le 11 desam. Wi. Ena tras zimaz. Zimaz pa kapav disparet. Li pa kapav disparet. Dan server, bizin ena. Bizin ena. Sa pe pran nou, si sa zot dir, E sa, alor, bann rezo internasional, nou pou vinn kouma enn komik. Tou dimoun pou dir. Li lie avek sa bann indis rouz inn trouve dan karo kann la, oubien li separe? Non, non, li lie. Li lie. Dayer, nou pou gagn kestion ki sa BMW rouz, sa loto rouz la, inn monte dan kad lanket, linformasion inn sorti. Me selman pa'nn fouy gran soz. Dan case de, si ou koz BMW rouz, dan Moris, nou pou ena X nomb de BMW, nou pou ena Y nomb de seki nou apel de BMW rouz. E avek BMW rouz, ou kone sa ki propriyeter. E apre, ou fini kone ki propriyeter, e ou limit li par bann non, ler ou fer enn al lor la, pou ena non ki petet site inpe pros avek sa bann dimoun ki pe site la. Ou koumans par sa dabor. Dan case Lady Diana, seleb Fiat. Lapolis fransez ti bizin rod bout par bout sa Fiat la. Me zot pa arete, tandis isi, kouma dir, enn loto rouz, nou arete. Nou pa sa kantite bet la pou pa gagn seki bizin gagn. E sirtou kan nou pe koz 19 miliar inn mete dan enn plas, kan nou koz bann debri ki inn mete, e sa lapintir la, tou lapintir rouz, ena preske enn lanprint. Zot panse ki sa lapintir rouz enn loto, sak lapintir rouz ena preske enn lanprint. Lapintir loto la si koze sa. So debri si koze sa. Ou konpran? Ou pe dir lor zimaz bizin touzour ena lor server. Be la, se mazistra, dapre ou, ki pou fer la? Li pou dir, be, amenn sa bann zimaz la, ki li pou fer? Non, letan sa, lamazistra pou ena enn pake opsion. Dabor, li pou ena kestion de... Parski ki pou arive mardi la? Dabor lindi. Kan pou amenn zimaz, mardi, se nou pe koz sirtou telefonn. Lindi, ler li pou amene, nou poz sertenn kestion. Zot pou bizin reponn nou lor storage. Ler storage... Kan ou dir zot, kisannla? Bann ofisie de Safe City. Zot bizin reponn nou, parski pou ena non selman la enn polis, la nou pe rod enn kikenn ki responsab lao. Li pou bizin vinn explik nou, si pa kapav vinn explik nou, ena inzenier. Lerla nou, nou pou dir ki kapav tir li, ki mwayin kapav tir li. Nou al dan server, nou al get sa. Nou al dan server, nou pou gagn petet, nou pou fini gagn repons bann exper ki dir li posib retrieve li. Nou pou dir lakour. E kan pou retrieve li, lerla nou pou retrieve li, nou pou trouv bann foto ki loto. Anrezistreman apartir lalwiz, krisial la. Wi. Apartir lalwiz, li krisial. Mem apartir ler nou retourne isi. Eski mem loto, eski enn lot loto, ki loto ki rantre, parski lekor la pa'nn kapav sarye ar lame. Sa ler, parski dife pran dan kann 7h30. Si zot amenn li mem zour, setadir sa vandredi la, li bizin dan sa bann ler la. Ki transpor inn pas par sa, parski ena kat sime ki kapav rantre. Li pa difisil, li pa sa kantite difisil la pou elisid sa. E anmemtan, mintnan, ler pou pran telefonn incoming, outgoing ki finn gagne. Location incoming, outgoing. Li pa pou inposib. Donk, tou sa la, nou pre a kolabore, a met nou linformasion, a met, dir bann dimoun ki nou trouve. Me kan ou pe fer lanket paralel, ou kapav gagn kritik, parski bann dimoun dir, kifer ou pe fer lanket? Nou pe fer lanket pou konn laverite. Nou redir, si nou pa ti rant dan sa kes la, nou pa dir li avek satisfaksion, parski krim la pankor eliside. Me nou dir li, si nou pa ti rant ladan, se enn kes ki ti pou fini al kouma enn sinp kes de, ti pou enn tipe tapaz, me apre, li ti pou fini perdi. Me ena enn denome Ravi, sa, si mo'nn tande sa semenn la, li paret ki sa personn la, li parmi bann dernie ki'nn trouv Soopramanien Kistnen vivan. Ki se denome Ravi? Kikenn kapav ekler nou? Wi, seki nou dir enn kout. Le Ravi, petet, sipoze zot pe anvi met enn dimoun, ninport ki group, pe anvi met enn dimoun dan piez. Kisannla pou vinn zwenn twa? Ravi pou vinn zwenn twa. Ou kone, Ravi, kapav dimoun la, li bien kontan sitar, li pe imazinn Ravi Shankar, e li Ravi, Ravi se code name. Me pou lemoman, nou, nou ena Ravi, not as a code name, link with the names that are, ki'nn fini zete. Ki nou pou poze ankour. Me si Ravi se enn non, me nou konsian ki Ravi ou lapersonn ki'nn avoy Ravi, inn telefone pou dir Ravi pe vini. Non, sa ki ou pe dir mwa, ou, dan ou latet, ou ena enn lide, ki e se Ravi? Ki e se Ravi? Mo ena enn lide ki e se Ravi. Ou pou mansionn so non ankour? Nou pou mansionn so non ankour. E pou fer apel li? Nou bizin fer apel li. Li dan lakoneksion, dan le rezo ki dan lakoneksion, dan rezo ki pe opere. Nou dir, nou al enn tipe pli lwin pou le bezwin de laverite, de transparans. Wi, so profil, so profil. Sa, li dan rezo, nou apel li rezo Covid. Rezo Covid. Rezo Covid. Setadir, wi, e dayer, dan sa kestion ena dimoun deza arete ladan, dan kes Covid la. Wi, konsernan bann ekipman. Bann ekipman, e dan rezo, dan sa rezo la. Dayer, ena de non mansione ankour sa semenn la, se bann dimoun la gagn kontra Wi, wi. pou lasa dekipman mediko. Donk, tou sa bann dimoun la, pou kapav ed a fer lalimier la. Zot kapav ed fer lalimier, samem ki ena, mo tann dir ki ena sertin avoka ki pa tro konpran, pou mwa, mo ti a kontan gagn zot enn fas a fas, e ki zot pe dir bann pseudo anketer. Parski mo pa krwar ki zot inn fer enn case, ni ozassiz, ni lezot plas, me sirtou zot pa kone. Zot bizin fer atansion avek zot bann mo kan zot pa kone ki zot pe koze, kan ena mor dom, ki zot defann enn dimoun, se le drwa de la personn det defandi. Me ki zot avans bann zafer pou kapav sey defann bann dimoun, sa se enn lot zafer. Nou defann bann dimoun sir lefe e an drwa. Me nou pa invant bann defans pou defann dimoun. Wi, donk kan ou pe dir bizin konn laverite, pena okenn motif politik pou zot, le panel davoka. Me panel davoka, li konpoze de bann dimoun avek diferan kouler. E de pli an pli, nou pe ouver li diferan kouler. E nou, kot nou, nou pa per leakage. Lapolis per leakage. Nou pa per leakage, parski ki nou pe rode? Nou pe rod laverite. Ki zot pou fer? Zot pou bril sa? Me tou set avoka ni, ou kone kot inn garde la? Sa lot foto ki ena avek mwa, pa zordi zour, mo'nn koz sa avek mem enn radio. Mo dir, mo ena enn lot ankor. Sa bann foto la, donk, ou pe dir mwa landime, Soko inn vini, inn tir foto? Soko inn tire, Soko inn vini, nou'nn donn sa, mo'nn donn sa an min prop ar Soko, dan kamion Soko, dan vann Soko, pardon, dan vanet Soko, dan baz kot inn arive, setadir deryer Site Telfair, an prezans temwin. Dakor. E la, Rama Valayden, sa kout la, ou pe dir enn lot zafer, ou pe dir ki enn lekor ki'nn gagne dan Caudan samdi, sa kapav lie a lafer Kistnen. Wi, nou'nn gagn bann, ou kone, dan tou kes, kan ou lir bann roman, dizon, pran ninport ki bann gran, Grisham, par exanp, ou lir Grisham. Ler pe fer lanket, ou tann dir enn lekor inn gagne. Answit, ou koumans bann kikenn donn ou informasion, sa lekor la kapav ed zot. Donk, enn lekor, pou le premie zour, nou pa fer nanye. Nou pran kont, to kapav get enn kou pou mwa. Ou koumans trouv silans radio. Deziem, ou koumanse, ki ou rode? Eski ena enn notis inn sorti dan lapres? Ou pa trouv nanye. Trwaziem, ou dimann eski inn fer lotopsi? Pa'nn fer lotopsi. Katriem, set fwa si, ou dimann preske ofisielman, gard bann zafer la. Pena nanye mem. La, ou pe dir enn zafer bien grav la. Lotopsi pa'nn fer? Lotopsi pa'nn fer. Me mo'nn lir kelkepar ki li'nn mor, cause of death, asphyxie due à la noyade. La noyade. Non, me se pa lotopsi ki dir sa? Non, non, seki nou, nou gagn informasion ki lotopsi pa'nn fer. Me gagn enn lekor, pa fer lotopsi? Me parski bann la kouma tom dan delo, dir nwayad. Ou sir seki ou pe dir la, Rama Valayden? Seki informasion, pa'nn fer lotopsi? Mo ena, mwa, avan mo dir li, bann kamarad kone, nou'nn fer enn travay preliminer, e sa travay preliminer la pe dir nou lotopsi pa'nn fer. E ki liezon sa kapav ena avek le... Be liezon ki ena la, nou, liezon ki ena, se enn motosiklet ladan. Enn motosiklet ki inn azir kouma rider. Si li vre sa linformasion la. Ena loto rouz e motosiklet. Enn motosiklet. Wi. Si motosiklet zwe rider, zot pe dir nou, linformater ki pe donn nou ransegnman la, se sa le motosiklis. Donk, li pare loto rouz ek motosiklet inn swiv, ti pe swiv Kistnen? Sa, non. Motosiklis, loto rouz avek motosiklis pe al dan direksion Telfair. Sa linvers la, nou pe koz, sete aswar la. Wi, aswar, ok. Me pou sa ver bann ler la, se motosiklis ek mem zafer ale, enpe drol. Telfair kot inn gagn lekor Kistnen. E biensir, ena kestion ki poze, si motosiklet la inn res laba, la nou pe koz motosiklet, pa difisil pou konn motosiklet. Pa difisil pou konn idantifikasion. Donk, si nou pe viv enn moman osi difisil ki sa, me la nou ti bizin koumans ena lor radio, lor televizion, inn gagn lekor dan Caudan, nou ti pe dimann dimoun la ti abiye kouma, avek tel linz, nou pe dimann bann fami vinn de lavan. Me bizin al, seki nou apel allay the fears. Se pou sa ki... Donk, kelkepar, pou et pli kler, dan ou latet, kelkepar, ou panse, ou, ki sa lekor ki'nn gagn dan Caudan la, sa dimoun la, li ti bizin prezan dan Telfair. Li posib. Wi, se sa ou pe dir nou la. Mo pe dir li posib. Nou bizin, ou kone, nou pe pez lemo, me anmemtan, nou pa le tom dan enn spekulasion tro gratwit. Me kan pa pe donn nou ransegnman, kan pa fer seki bizin fer, kan pa pe met lor lagazet, par exanp, inn gagn lekor avek abiye tel, tel zafer, li mezire tel, tel zafer, li lizie kouler tel kouler lizie, kan dimoun vinn kot dan. Ena osi, ankor enn fwa, CCTV, la, eski pou dir nou, apre enn mwa, ki pou dir nou, nepli ena fim la? E vwala rezon ki fer nou'nn avoy enn let komiser de polis, dan lekel nou dir komiser Comice, pou pa retrouv nou dan mem dilema ki nou'nn gagne dan sa ka la, gard tou. Wi. E Suzanne Mangrou, kouma ou trouv inpe tou sa bann revelasion, akizasion, denonsiasion pe fer, ou ki enn avoka e pe swiv lafer? Sokan, sokan. Li tre sokan si nou fer enn bref rekapitilatif de seki inn arive dan sa zafer la. Se enn afer ki'nn tret kom swisid de le premie zour. Or, kan nou get tou bann zafer ki'nn amenn devan lakour, kouma li'nn pase, Misie Kistnen, enn dimoun ki so portmone pa la, so sak pa la, so jaket pa la, gagn bann sign de petitinn, so soulie pa la, so enn portab disparet, e lafer e trete de swisid. Mo pou rezwenn a lafer de DBN3 ki mo kamarad Nawaz inn koze toutaler, kot lapolis pe dir pa'nn met bann lantre parski se bann informasion ki sensitive information. Ti kapav ena leakage. Ti kapav ena leakage. Me eski nou pe rod dir lapolis pe koumans swazir kan pou met DBN3? Enn dimoun kan li pe rant dan stasion pou fer enn deklarasion, kelkeswa, enn DBN3 bizin mete. Nou pa pou kone ki li pe al dir, ki li pa pe al dir. Met so DBN3, lerla pran li. Si nou pe rod vinn dir zordi ki lapolis pe koumans swazir kan pou met DBN3, kan pa pou met DBN3, me nou pe rant dan bann terin tre, tre danzere. Alor la, donk, biensir, zot konvinki, wi, nou kalifie kan kapav pa pran DBN3. Ok. Li kapav ena enn moman. Kapav? Li kapav. Non, mo vini, mo rantre, nou tou ale la, nou dir nou ena enn informater ki anvi donn informasion, me li pa anvi personn kone kisannla inn donn informasion. Ah, ok. Lerla li dir koumsa, mwa, amenn twa enn plas. Nou pa zwenn la, nou zwenn anba enn kout, nou ena enn informasion presi pou done, ena enn tranzaksion pou deroule. Verbal. Verbal, li donn sa, li ale. Me dan sa ka la, non. Misie Koumada pe vini pou donn. Li anvi donn enn depozision, li anvi ekrir li. Li pe dir, mo pe vini pou done. E la, donk, biensir, zot pe afirme ki finn ena foul play, vedir zot pe dir ki Soopramanien Kistnen pa finn swiside, me finn touy li. Mintnan, res le motif di krim. Alor, la, ena de, trwa zafer nou pe tande. Enn tez, se ki li ti konn tro boukou kiksoz lor bann akt de koripsion par rapor a bann kontra, li ti kapav fer sertenn latet e non de mwindre tonbe. Ena enn lot tez dir ki li ti andete, ti dwa dimoun partou e kifer enn so bann business partner inn kapav vinn touy li. Ki ou panse lor sa de tez la, ou? Wi. Kan nou koz bann dimoun ki dwa, kan nou pe get so som ki li dwa si, sa dimoun ki touy li la, li bizin investi pli gro ki li'nn fer. Mem nou pran li 2 milion, 3 milion. Me lot kote, politikman, bann dimoun ki pe fer bann kontra, ki pe fer ranpli bann form tender pou ogmante ouswa zwe rol pou enn lot gagne, la nou pe koz par boukou larzan. Nou pe koz boukou larzan, nou pe koz par diferan milion larzan, diferan group dimoun pe gagne. Donk, pou mwa, mo pa krwar ki okenn dimoun ki li dwa pou al fer enn afer kot limem li bizin tou enn mekanism pou kapav get rid, touye, get rid of a body. E anmemtan, ler ou gete manier inn fer petitinn, ou fer manier pena soulie, nou repet sa, tou sa listwar la, nou pa pe gagn zafer avek enn individi ki dimoun la dwa sertenn som larzan. Li paret enn zafer bien komandite, planifie. Pou mwa, li enn zafer ki nou pe koz enn kolizion d'Eta, le mo est fort, kolizion d'Eta, avek lamafia, seki nou apel finansie, haute finance, tendering, bidding, ki ena, avek sa nosion, sa de la kan azout ansam, amenn enn explozion. E se pou sa ki zordi, letan nou get li, nou pe trouv enn wider picture de soz ki pe deroule. Wi, me dan enn krim organize, Rama Valayden, ena enn ki donn lord, enn ki komet le krim. Si zame finn ena enn krim vreman, parski San, mwa, mo pe redir dan Radio Plus, mo angaz mo responsabilite, mo angaz mo loner, mo angaz mo integrite, mo angaz mo lintelizans. Se enn krim. Alor, se enn krim, kouma Jagdish pe dir, donk, enn kiksoz ki organize, planifie, ena dimoun bizin donn lord. La, ki bann mayon de sa lasenn la, ki kapav ed a elisid sa krim la, la? Bann prev ki kapav, eski bann dimoun ki inn gagn kontra pandan konfinnman, ena bann non site sa semenn la. Donk, se sa bann dimoun la ki kapav vinn bann temwin kle la? Sa bann dimoun la kapav ed nou pou eliside. Me premie zafer ki bizin gagne, nou koz fim enn kote. Me seki pou inportan la, se osi sa koneksite bann incoming, outgoing calls avek location, ler la. Enn fwa gagn sa, enn seri dimoun bizin pran informasion zot. E kan pran zot, mintnan, eski nou pou dir lapolis pou pran zot enn par enn, donn zot zot letan? Pa arive dan lezot krim sa. Pa arive dan lezot, dan ninport ki ka ki pe tret. Kouma tret enn kes kouma foul play. Lapolis apel ou enn kikenn ki'nn bat so frer. Si ou dir lapolis pa amenn li, lapolis dir pa amenn li tanto, met, amenn li gramatin parski li pou bizin fer kosion. Me enn kes koumsa, zot pe tret avek otan de lezerte. Le komiser de polis, so kredibilite an zwe. Le CID, zot kredibilite an zwe. MCIT, apart confession, pa kapav detekte enn krim. Bann prev siantifik. Kouma dir, fer li asize, refleksion, san lev lame lor enn dimoun, san bat enn dimoun, san respekte drwa dimoun la. Me la, Sanjeev Teeluckdharry, la, li bon, la osi nou ekler bann dimoun. Sa, se enn lanket zidisier. Wi. Ki so manda, ki so mision ete sa lanket zidisier la? Eski li bizin sinpleman etablir si finn ena foul play ou pa? Apre, se lapolis bizin retake over, refer enn lanket si ena foul play? Ki bann prosenn etap la? Setadir, judicial inquiry, mazistra, so manda, li gete si ena foul play ou non. Wi, sa mem so rol. Me sa pa anpes lanket polisier. Seki toultan, mwa e Rama nou finn dir, lanket polisier, li kapav kontigne. E setadir, malgre ki mazistra li fer sertenn bann rekomandasion, biro du DPP, li kapav desid otreman. Right? Setadir, kes la, li pou ongoing, me selman judicial inquiry, se enn zafer ki bizin pran o serye. Bizin pran o serye parski bann temwin pe vini e nou bizin respe le zidisier. Ena separasion pouvwar e se akoz de sa tou bann avoka finn fer enn lapel piblik zordi. Dir, setadir dan lintere de lazistis, pou ki ena enn lanket indepandan e inparsial, bann operater kouma Safe City, bann operater telekom ki pou retras tou sa bann zafer la, zot bizin kapav opere e donn informasion san okenn krint, san okenn interferans. Nou finn trouve ki lapolis mem finn intimide oubien zot finn gagn presion pou tret sa kouma enn zafer de swisid. E se akoz de sa, kolektivman, tou bann avoka pe dir ki, vi sertenn bann evidans ki'nn verse lor dosie, bann temwagnaz bann personn ki'nn vinn depoze sou serman, la, li high time pou le komiser, an tout indepandans, an verti de so bann pouvwar konstitisionel, de fer interoze oubien limem li interoz sertenn bann personn ki zot non finn site dan sa zafer la. Eski ou panse bizin nou amenn lot lekip danketer mintnan? Parski la, dapre seki nou tande, dapre seki zot mem zot pe dir, ena enn soupson, mo pe dir enn soupson, enn persepsion ki finn enn cover-up dan sa zafer la, se enn persepsion. Eski enn lot lekip bizin take over mintnan pou donn konfians? Ekout sa, mo kone dan tou bann lekip ena bann dimoun konpetan. Li malere ki zot pe servi kouma bouk emiser mo kamarad Vikash Seebarat de la MCIT zordi. Mo panse presion la, li vinn ayer. Li depann eski ena enn koneksion politik ki pe amenn sa presion la. Sa se lagrann kestion. Kifer kan nou dir prezerv tou bann CCTV kamera, zot zimaz, enn mwa de sela, krwar zour laniverser Rama, le 16 novam, ki nou ti ekrir let, nou ti dir koumsa, prezerv tou sa bann zafer la, zot vinn dir nou apre ki pandan zis enn mwa ki gard sa, me ki zot fer avek nou let? Mo kamarad Rama pe dir, call telefonn, vi teknolozi. Aster kan ou fer enn call telefonn, kan ou gagn billings detaye, ou kapav locate ou ti dan tel rezion, ler ou pe fer lapel avek enn lot personn, dan ki rezion lot personn la ete, e ou osi ou gagn ler, location, tou sa bann zafer la. Bann dernie call ki Misie Soopramanien Kistnen finn resevwar, nou kapav kone kot li ete, setadir so mouvman pandan lazourne, e osi mouvman sa bann personn ki'nn telefonn li la osi pandan lazourne. Wi, me la, telefonn mem disparet la. Aster, nou ena de telefonn ki Misie Kistnen ti pe servi. La, li, koumadir, high time pou, koumadir, eplis tou sa bann informasion la. E paralelman, tou sa bann dimoun ki'nn telefonn li la osi, sa bann telefonn la osi pou bizin eplise, setadir fer enn travay de resers, e la, pou amenn nou dan enn lot nivo dan lanket. Me eski sa lanket la kapav retras tou sa? Efas? Non, retras. Non, retras. Non. Atansion, hein. Non, mwa, mo per, mwa. Mwa, mo Retrase ek efase, ena enn gran diferans. Non, mem si telefonn la, mo telefonn perdi, tou mo incoming calls, mo outgoing calls, mo SMS ki mo'nn gagne, kapav retrase in toto. Se sa mo kestion. Me la, nou redir enn lot zafer ki nou'nn fer. Li bon ki piblik kone. Mo ekrir enn let Premie Minis, mo dir Premie Minis, mo'nn fini ekrir sa, hein, nou va rann li piblik dan lasemenn. Mo dir Premie Minis, ou dir ou anvi konbat lakriminalite. Mo pa met an dout ou mo. Me mo dir ou enn zafer sinp pou konbat lakriminalite. Lapolis zordi, li ena problem telefonn. Li zir enn affidavit atraver enn avoue. Premierman, ou bizin regle problem la, met enn avoue a zot dispozision. Zot zir affidavit la, zot al devan ziz ansam. Deziem zafer ki mo dimann ou, fer ou Attorney General ena enn reynion avek Master and Registrar, ki ena enn ziz ki responsab pandan 1 erdtan par zour, ki a la porte pou konbat lakriminalite dan bi de proses seki nou apel sa aplikasion. E la, ziz la donn enn lord. Aster kan ziz donn enn lord, ou kone apre konbien tan bann operater telefonik pou reponn sa ziz la, pou reponn a sa order la? Li pran an mwayenn 8 mwa. 8 mwa. Dan tou kes ladrog, dan tou bann kes krim, 8 mwa. Or, mo dir li koumsa ki, Premie Minis, by the click of a mouse, ou gagn li sa. Nek tok tok, gagn repons la. Me kifer ou pa pran 10 minit dan ou letan, ou apel tou le trwa operater, ou dir li, misie, gouvernman donn lisans, gouvernman anvi konbat kriminalite. Anou pe dir ou la. E nou pe dir ou, ou ena, donn nou sa within an officer appointed, parey kouma ou ena enn data officer, kouma dimann lapolis, dimann sa, within 10 minutes, ou bizin donn nou sa. E ou ena dan sistem zordi ki kapav deza proses, inn telefonn 0000, inn telefonn an 50 okazion. Sa telefonn Rama, telefonn Nawaz, 111, sa, inn telefonn 00, inn telefonn 111, ala 50 fwa. 1 er dimatin, 1 er 15, 1 er 30, 1 er 45 dimatin. La, li paret louch, la. Wi. Lerla ou gagn plas kot zot ete. Me tousala fasil fer. Kisannla gagn akse a sa? Be, seki lapolis, lapolis, li fer demann atraver judge's order. Judge's order. Sa vinn enn premie filtraz ki bon. Atraver lerla ou ena enn avoue ki ou nome, pa ser sa. Ler pe konbat konbien, pe rode partou bann milion, 1 milion, milion, milion. Sa la mwins ki 1 milion. E deswit ou gagn li, e kouma ou gagn li, ou fini koumans sere. E kifer pa le fer sa? Dan ka ladrog, si zot pa le fer sa, ou pa konpran ditou. E dan ka ladrog, zot le letan, kouma dir, zot donn baron de baron letan pou fini ale. Baron de baron pou fini kasiet tou informasion. E nou, nou pe dir zot done. Enn lot zafer ki zot fer aster la, kouma ou kone sa, mo profit lokazion pou dir sa, zot anpes avoka rant dan prizon avan 48 er, bizin ekrir. Ou kone ki rezon sa? Se pa bann rezon ki Lam Shang Leen inn avoye, bann rezon bankal ki Lam Shang Leen inn avoye. Parski li pa konn prizon, li pa konn kouma deroule laverite. Rezon sinp sa. Kan anpese rantre, si demin enn dimoun anvi koze dan prizon, li ena 48 er. Me dan 48 er tan, swa ou fini mor, swa ou fini gagn bate, swa ou fini gagn promes, swa ou fini gagn larzan, e apre pa gagn nanye. Souvan pe ariv li regilierman. E dayer, kouma enn dimoun arete, nepli gard dan polis sel aster, avoy li prizon. Me kan avoy li prizon, to fini bloke, pa kapav koze. Eski koumsa ki nou pou konbat kriminalite? Me eski sa, Ramadan, ou'nn dir ki samdi, sa lekor ki'nn trouve Caudan la pa finn fer lotopsi, e la, larezi fer mwa sign ki le responsable du service de presse de la police, l'inspecteur Shiva Kooten, anvi reazir lor sa lekor ki'nn trouve o Caudan. Shiva Kooten, bonswar. Bonswar Nawaz, bonswar Jagdish, bonswar Met Valaiden e Tilakdari, bonswar tou lezoditer. Wi, nou ekout ou. Donk, ou anvi petet aport bann eklersisman lor sa lekor la? San voulwar, wi. San voulwar m'immiscer dans le débat, e non pli, mo pa pou komant lor lanket zidisier ki ankour, me enn ti presizion konsernan le kor ki finn retrouve o Caudan samdi. E mo ti a kontan presize ki laser de sa dimoun ki finn desede la finn idantifie lekor la dimans. C'est un habitant de La Butte, âgé de 56 ans. E lotopsi finn fer, e la, finn trouve ki li finn mor d'asphyxie due à la noyade. Donk, se sa, sa ti presizion. Petet zot pa ti okouran, mo konpran, me vwala les faits, hein, tels qu'ils sont. Misie Sivakouten? Wi, bonswar. Bonswar. Li inportan ki lapolis inform nou. Kisannla inn fer lotopsi? Pardon? Kisannla inn fer lotopsi e ki zour inn fer lotopsi? Ah, ben, lotopsi inn fer par le dokter Prasad Janki, madam Prasad Janki, dimans. Dimans. E donk, ler mo ti koz ar ou dan lakour, inn fini fer? Non, non, pa ankor, pa ankor. Mwa, mo pa ti ankor okouran de Ah, ou pa ti ankor okouran. Non. Merkredi, mwa, mo ti zwenn ou, non, la. Merkredi, pa ti ankor. Ou pa ti okouran merkredi? Mwa, mo pa ti okouran, non. Me selman mo ti inform ou, dakor? Wi, wi, wi. Wi, mo'nn inform komiser osi, ou dakor? Wi, me selman kouma mo pe redir ou, li finn idantifie, hein, li finn idantifie. Donk, zot pe tret li parey asfixia par aksidan? Pardon? Asphyxie due à la noyade. Wi. Wi, à la noyade. Setadir aksidan nwayad? Ben, c'est tout ce ki nou ena pou ler. E li deryer Kovil Mariamen? Pardon, wi, wi, se sa. Wi, dan mwins ki 1 met 20 delo? Mo pa kone de ki profonder delo finn Donk, nek ti informasion. Mo pena sa bann detay la. Malerezman, mo pena sa bann detay la. Misie Siva, mo kone ou enn dimoun intelizan. Parski kan ou dir ki pa'nn fer lotopsi, be la, li met konfizion dan latet dimoun. Wi, ale, dizon, inn fer lotopsi, parski dan ka Soopramanien Kistnen osi, ti fer lotopsi. Pardon? Non, dan ka Soopramanien Kistnen osi, ti fer lotopsi, hein? Wi, non, non, sa la, mo'nn dir, wi, ou pa pou rant ladan. Ou pa pou, non, mo kone ou pa pou rant ladan. Non, le point de Misie Sivakouten, se ki kan Met Valaiden pe fer sa ti cross-examination a la radio la, mwa, sa ki mo pe konpran li, petet seki li pe rod kone li, lotopsi dir asphyxie due à la noyade, Met Valaiden anvi kone enn nwayad, li kapav aksidantel oubien li kapav delibere, inn fer enn dimoun nwaye. Se sa ki petet li anvi kone. Mo pa kone ki, sa ou pa pou kone. Bann diferan tip de nwayad ena, me nou, nou fie nou a rapor, seki le medsin lezis finn done. Bon, sa se le rapor du cause of death. Nou ena sa ki nou apel MLR, Medical Legal Report. Sa li vinn apre kan le medsin li pou drafte so rapor, e sa pou al dan le dosie. Wi. Nou'nn fer enn demann se matin, misie, mo sezi lokazion, Mister Sivakouten, kouma pe koz a lanasion. Nou'nn fer enn demann se matin ki dan sa ka la osi, gard tou CCTV footage de Caudan. Ou'nn fer enn demann an ekri, si mo konpran. An ekri o komiser de polis, signe par mo junior dan sa ka la, Ruben Rouga Pillay. Ben, mo pou verifie sa demin, si zot gagn resevwar lakorespondans. Wi, si ou kapav. E definitivman, si ou fer enn reket, le komiser pou etidie ou reket, e normalman, nou pou avoy ou enn akize de resepsion. Mo espere. Rapid ki, non. On le fera. Wi, mwa, mo pou verifie sa demin, mo pou get enn ti kou kot, selman, si pa zot resevwar lalet, e ki zot fer ziska prezan. Me selman, mo ti pou dir, mwa, nou pa atann demin, parski mo per pangar bann fim efase, e dan lintere de tou lemonn, ki nou fer li o pli vit, silvouple. Non, non, ou'nn koz ar mwa la. Kan ou ti avoy let la, met? Se matin mem, mo'nn avoy li, ver 10 er 12. Se matin. Be, les mwa pou verifie sa demin, si zot finn bien resevwar lalet, e mo fer zot avoy enn akize de resepsion, pou ki ou konpran ki inn gagne. Wi, Sivakouten, petet avan ki ou rakrose, bon, mo pa pou antre nou dan lafer Kistnen, me nanpes, eski mo kapav omwin demann ou, eski pou ena enn nouvel ekip, oubien pou ena enn dimoun pou apele an ranfor pou anket lor lafer Kistnen o nivo de lapolis? Eski se, non, mo pa okouran de sa, mo pa okouran. Eski se vre? Me selman, rasir ou e tou lemonn sur le plateau, ki lanket pe kontinie. A okenn moman, lanket pa pe arete la. Li pe kontinie. Eski li vre? E ena enn lanket zidisier ankour, donk nou lanket kriminel pe kontinie. Eski li vre ki Misie Kavlesar, ki ti tir li depi CID, Kartie Militer, pou X rezon, inn avoy li pou ansarz le dosie, pou donn enn koudme Misie Sibarat, aler ki mo pe koz avek ou? Non, non, mo pa okouran sa, met, malerezman. Mo pa okouran sa. Donk, ou pa kapav konfirme si l'inspecteur Vishal Kavlesar a été appelé en renfort à la MCIT? Non, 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 non. Mo pena sa linformasion la, malerezman. Dakor. Mersi, misie. Mo pou verifie sa enn kou demin. Dakor, mersi. Merci à vous. Inspekter Shivakouten. Donk, li pe dir, donk, lotopsi inn fer la, kouma mo ti dir ou taler la, Met Valadin, ki mo'nn lir kelkepar, wi, ti dir ki rapor inn dir lotopsi inn fer e cause of death, se asphyxie due à la noyade. Se enn kominike. Non, se mwa, mo'nn osi share avek ou mo ti telefonn, wi, kot ransegnman pa sorti dan ninport ki, wi, e ki dan pozision, mo'nn konfirme avek de, ki dir mwa ler ki pe koze, e misie Kouten. Kouten fek dir ou ki dat mo'nn koze, ki mo'nn koze merkredi, se apartir merkredi ki mo pe koumans koz sa. Wi. Pa avan, samdi, wi, mo ena informasion, pa koze. Dimans inn fer lotopsi. Dimans inn fer, zot dir inn fer, me merkredi la, mo koz ar zot, personn dir mwa non. Donk, nou pou kone aster la. Nou pou kone, se pa nou pe koz mem zafer. Donk, inn fer lotopsi apre enn semenn la. Inn fer lotopsi preske apre 5 zour. Wi. Wi. Ok. Ok. Apre ki finn idantifie. Apre ki mo'nn atir latansion, ou pe dir mo'nn atir latansion avan ki pa'nn fer lotopsi. Ki pa'nn fer, wi. Dakor. Be, vwala, mo krwar nou abord lesansiel, petet seki lepiblik nou le kone, Valadin, komie tan sa lanket la pou kapav dire? Ou kone, li pou fini avan desam, tou sa kamarad avoka la, lane prosenn, inn donn zot letan gratwi. Tou sa bann kamarad la, savedir la, li pa zis gratwi la, mo pe koz pou bann avoka, pou dimoun konpran langazman dez avoka, parski lavoka souvan et kritike pou rien. Wi. Donk, zot pa pe pran fees avek lafami? Pena enn sou ki personn. Sa mem ki apel pro bono. E le dokter Boolell osi pe donn koudme ladan. Wi. Li bon kone ki le dokter Roussel. Me pou mwa, seki mo anvi reponn la, dan linformasion ki finn paret dan enn kotidien seswar, nou kapav dir. Wi. Le Premie Minis inn dir inn fer so lanket. Wi, zisteman, ti pe anvi, wi, mo pe, se lagazet Le Mauricien. Le Mauricien pe raporte, ti ena enn rezional MSM dan nimero 8 yer, Kartie Militer, kot zournalis pa gagn akse, me dapre nou konfrer Le Mauricien, so ransegnman, seki Premie Minis inn dir laba, nou ti avoy zournalis laba, me pa'nn gagn akse. Pa kone si zournalis du Mauricien ti alinterier oubien li'nn gagn bann informasion avek bann sours ki ti asiste a la rezional. Li paret ki Premie Minis inn dir ki li'nn fer so prop lanket e li fer konfians. E li fer konfians a so minis Yogida Sawmynaden. Li al mem inpe pli lwin pou dir, dapre lagazet la, kabal monte par sertenn personn. Wi, mo ti a kontan ki nou konvok Premie Minis dan lanket zidisier. Mo poz li sertenn kestion. Pa kouma nou poz, la nou tre mild avek misie Kouten, avek le Premie Minis, dan tout le limit posib. Si efektivman li'nn dir sa. Non, so lanket mo ti a kontan. Wi, non, se sa, e si li'nn fer lanket, mo ti anvi kone ki zour li'nn fer lanket, kouma li'nn fer lanket, ki apel lanket, kisannla li'nn poz kestion, ki dokiman li'nn gete, e si li'nn get sertenn dokiman, eski sa mem dokiman la, li'nn remet sa lapolis, e si li'nn remet a lapolis, kan li'nn remet a lapolis, eski ena bann dokiman ki li, li'nn remet a lapolis, li'nn remet a lapolis ki nou pa kone, li inportan, ki bann foto ki ena, ki incoming calls li'nn gagne, ki outgoing, par ki mwayin li'nn gagn sa, eski li'nn gagn sa par judge's order, e si li pa'nn gagn li par judge's order, par kisannla li'nn gagn li, par ki infraksion a lalwa li'nn gagn li, si li'nn get fim, li pa'nn get fim, par ki infraksion li'nn get li, ouswa li pa'nn gete. Donk, pou ena enn seri de kestion ki poze. Aster, si Premie Minis inn dir sa koumsa, inn sorti dan so latet koumsa, ki mo inpe krwar, a, mo kamarad inosan. Me li danzere. Enn Premie Minis ki pe dir ou li'nn fer so lanket, savedir li'nn fer enn lapolis paralel fer lanket? Eski li'nn fer so bann ofisie fer lanket? Eski so bann ofisie mandate pou fer lanket dapre lalwa? Eski nou pe al dapre leta de drwa? Eski li'nn pran detektiv prive pou fer lanket? Eski li'nn fer bann azan sekre NIU, NSS fer lanket? E si li'nn fer lanket, Premie Minis ki head, ki kontrol lapolis, li pe vinn dir li'nn fer lanket, be ninport ki lapolis ki fer lanket trouv diferaman, ki pou ariv li? Wi. Eski li'nn donn enn mesaz, misie, pa tous Yogida? Pa tous Yogida, mo'nn fini dir ou Yogida inosan, E kan mo dir koupab, lerla ou dir koupab, kan mo dir inosan, li inosan. Se danzere, danzere. Le Premie Minis pe kone ki li pe fer, li enn avoka. Il est vrai, li pa'nn fer matier kriminel. Tousala, mo redir li, se dapre nou konfrer Le Mauricien ki pe raporte. E nou, nou ti avoy zournalis laba, pa'nn gagn akse, nou pa kone ki Premie Minis inn dir, se Le Mauricien ki pe raport sa. Rama Valayden, semenn prosenn, dan lanket zidisier, donk ou kapav dir nou ki pou arive dapre lazenda. La, nou aprann ki lex medsin lezis, le dokter Satish Boolell, pou apele a depoze? Non, seki'nn arive, nou'nn demann o biro DPP enn kopi di, dabor, seki inn trouve sur les lieux, parski ena dokter, de dokter, hein. Enn dokter inn al sur les lieux, ordinerman, dokter ki al sur les lieux ki fer lotopsi. Wi. Dan sa ka la, pa'nn ariv sa. Sa dokter ki'nn fer, dokter Sanasi ki'nn fer lotopsi la, li pou bizin vinn, a enn moman done, vinn sur les lieux. Li mem premie dimoun pou dir ki klerman, it's not a case of foul play. Parski pou dir ki dan so poumon pou ase. Samem ase pou dir ki nou kapav aret par la, an term si nou anvi aret foul play ou no foul play. Me nou, nou'nn pran le dokter Boolell, pou le dokter Boolell give a second opinion. Wi. E nou pa'nn aret avek dokter Boolell, nou'nn kontakte bann kamarad an Angleter ki pe dimann bann dokiman pou zot donn nou enn opinion. Foto, e pou zot dir nou enn opinion. Enn opinion, ou kone, ena bann foto, bann spesialis dan brile, kouma zot gete, zot dir ou ki zot panse. Zot kapav dimann nou plis kestion ankor, me nou pou gagn bann preliminary. Donk, tousala, li inportan pou fer. Donk, nou ena sans ki nou ekout bann medsin lezis. Me mo panse lasemenn pou determine par CCTV, e mazistra pe fer enn travay formidab. Mo kamarad Niroy ek so lekip pe fer enn travay formidab. Premie fwa nou pe gagn, pou mwa, hein, premie fwa nou pe gagn lanket zidisier ki pe fer dan enn fason inkizitoryel. E la, ena bann, seki mo konsidere et bann exper an informatik, pe avoy mwa mesaz, pe dir, mem si delete, kapav retrase. Non, sa mo dakor, mwa. Wi. Pena delete la. Wi, kapav retras sa bann zimaz la. Delete, ben, bizin pa gagn, se pou sa ki ena dimoun ankoler. Se pou sa ki mo ti pe fer dir bann dimoun, mem dan lapres, fer tre atansion, pou ena enn tantativ de nwarsisman. La, zot pou nwarsi mwa, zot pou nwarsi nou kamarad Teeluckdharry, zot pou nwarsi nou kamarad Roshi Bhadain. Dan sa case la, pa pe fer, pena politik la, nou zis sem. Ki ena bann tipik politik, sakenn so coloring, manier li gete, se enn lot zafer. Me eski ladan ena politik? Ou'nn tann enn nosion politik. Nou pe koz ledrwa. Kan mo pe dir le Premie Minis inn fer erer par so fraz ki li'nn dir, si vremem li'nn dir sa. Wi. Mo dir li ankor enn fwa, si vremem li'nn dir sa. Mo pe dir sa parski ninport ki dimoun ki pou ekout mwa pou konsian, li pa kapav. Pa kapav, ou Nawaz, ou'nn fini dir sa informasion la fos, ou bann zournalis vini dir informasion la vre. Wi. Enn gro problem la. Wi, wi. Ou'nn fini al online, Radio Plus inn fini dir fos, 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 fos. Enn zournalis nek pran radio a ou la insi, nek dir vre, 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 vre. Enn gro problem. Gro problem. Gro problem, dakor avek mwa, me samem ki'nn arive la. Bizin pa fer ti zako vinn gro zako. Wi. Alor, petet pou nou terminn par enn tour de tab, Met Sanjeev Teeluckdharry. Donk, le mot de la fin. Le mot de la fin, nou revinn a Voltaire, ki mwa e Rama nou ti site dan lafer Michaela Hart. Apre sa, nou gagn lokazion kolabore, fer enn lanket dan zafer Lamikal, ki nou ti fer tardivman. Apar sa, nou finn gagn lokazion fer enn lanket dan zafer KLPMS. E la, zafer Nanda Kistnen finn aterir lor nou latab. E Soopramanien Kistnen, Soopramanien. Ah, sorry. Nanda Kistnen, se enn koleg avek ou. Right, mo koleg ki ankor vivan. Ah. Que Dieu le préserve. Right. Ouais, ouais. Wi, setadir dosie Soopramanien Kistnen finn aterir kot nou. E setadir, comme dit Voltaire, aux vivants, on doit le respect, et aux morts, la vérité. Nou ti anvi kone ki finn pase. Ki finn pase parski li inkietan pou Moris, enn demokrasi, enn leta de drwa, kouma enn mafia, e mo pez mo mo, enn mafia politiko-finansie pe opere, pe likid bann dimoun. Li bien danzere. Nou bizin fer atansion. Zordi li kapav Soopramanien Kistnen, demin li kapav enn lot personn, e sirtou bann dernie zour nou finn tann le temwin Komada Kistnen vinn depoze, kot linn fer leta le mekanism kouma bann minister pe allocate bann tender, kouma zot compete parmi zot mem, plizier bann kamarad, enn met mwins, enn met plis, lerla zot kas fann parmi zot mem, zot kase ranze. Wi, setadir zot apel enn framework, mo krwar, le term ki zot servi. Setadir, deryer sa bann revelasion ki Komada Sawmynaden finn fer, la, lanket li bizin pran enn lot dimansion e posibleman pou bizin scrutinize tou bann dernie kontra, bann tender ki finn allocate pandan sa dernie mwa la. E sa, li pou enn laspe inportan de sa judicial inquiry la. Maître Anup Goodari. Le mot de la fin, mo espere ki ce n'est que la vérité ki trionfe, parski nou pa pe rod plis ki laverite. Se tou ki mo anvi dir. Mersi. Shezad Mango. Pou mwa, le mot de la fin, Nawaz, mo dabor servi lokazion pou remersie le piblik an zeneral. Parski de tout kote de Moris, ena enn soutien tel ke ki tou dimoun zordi anvi kone ki'nn ariv Soopramanien Kistnen. Personn napa krwar dan sa tez de swisid la. E mo fer enn apel ki mo senior Sanjeev Teeluckdharry ti fini fer kelke zour de sela. Tou dimoun ki ena informasion, vini. Napa per, nou pou travay, nou pou kontign travay. Si zordi li Soopramanien Kistnen, dime li kapav mwa, dime li kapav ou, dime li kapav ninport kisannla. Si nou ena informasion dan nou prezans e nou pa vinn delavan, nou akonplis dan sa sistem mafia ki ena an plas la. Mersi. Rama Valayden. Ou kone, dan sa kes la, li pou long. Li pou enn long konba. Nou pa krwar ki li pe termine lot semenn, pou enn long konba. E li pou al ziska lane prosenn. Dapre mwa, li pou al enn bon moman. Me lamazistra pa kapav fixe enn time frame? Non, li kapav fixe. Me la, bizin remersie le sef ziz. Ou kone, le sef ziz, li donn, bizin li ki donn ladirektiv, enn lakour aret tou lezot fer sa. E dayer, mo krwar lepep morisien pou kontan si zot trouv bann kes pe pran vit. Wi. Avan li, sa, li enn, mo krwar, enn novelty ki nou gagne. E, me la, bizin etann bann ler de kour. Savedir lakour ek so staff ekoute pli long, pli long hours, pou nou al pli vit. Ankor ziska 5 er, 6 er, kapav fini avek bann zafer. E lezot matier, li pou enn, mo krwar, li enn baz pou zete. Me mwa, dan sa kes la, mo redir, mo prefer partaz avek ou mo laper. Mo laper, se ki, mo pran responsabilite me mo, ki bann prev ki an posesion de Leta. Setadir, mo dir CCTV. Mo dir parastatal ki gard bann telefonn. Kan ou gagn billing la, par exanp, li desann avek enn, kouma dir, enn, kouma apel sa, enn papie ki sorti depi dan printer e li donn ou. Enn releve. Enn releve. Me fasil bife sa. Donk, eski nou pou ena sa kantite mekanism, lesouf pou galoupe, e la enn problem la, bizin re-al get server, bizin re-al get fer, re bann spesialis vini. Sa travay la ki pou pli difisil. E sa ki mo per. E kan nou ariv sa staz la dan enn pei, kot pe kouver, kouver lor cover up, lor cover up, be si le Premie Minis pa asim so responsabilite, ou li vinn, li dir bann zafer ki form parti d'enn fason ou d'une autre pou bann sirvi politik, dir ninport kwa, be nou rant dan enn staz tre, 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 tre danzere. Mo pa pou dir lademokrasi an danze, me mo dir ki si nou pa releve, si nou tou pa releve, ikonpri le manm, tou dimoun, mo pe dir, se pou lepei. Mersi boukou, Maître Rama Valayden, Sanjeev Teeluckdharry, Anup Goodari e Shezad Mangru. Mersi, Jagdish Joypaul. Donk, nou tou swete ki lalimier fer o pli vit sur lafer Soopramanien Kistnen. Mersi, bonswar. Au cœur de l'info.